Qujanarujussuarput. Aallakaatitassiaq aallartippoq ilisaritsitsilluta. Kalaaleqaterput. Immaqalu aamma kalaaleqatai. Ilisaritissavagut. Ilisaritissavagut. Ilisaritissavarput. Taassuma sammissavai maani Danmarkimi suliarisartakkani assigiinngitsut suunersut aammalu sulisoqartarnersoq takusaqarfigilaariartigu. Hej, Saramik ateqarpunga. Uagummi nammineq kajumissutsinni suleqataavunga inuusuttut kalaallit maani Danmarkimiittut kaammattorlugit, ikiorlugit, suleqataavunga. Hej, det var. Kommer vi på KNR, eller hvad? Vi mangler sådan nogle vifter, ligesom. Ungerne slapper af. Ja. Ej. So cringe. Jeg hedder Nuke. Og jeg hedder Inga. Hvor er I fra? Aalborg. Herning. Herning. Hvor i Grønland har I familie? Tasiilaq. Tasiilaq? Jeg er født i Qaanaaq og vokset op sådan lidt rundt omkring i Grønland. Same. Jeg blev født i Nanortalik og også har flyttet meget i Grønland. Hvad synes I om uagut? Fint nok, det er bare træls, I tager vores mobiler. Jeg kan godt lide det. Ja. Det er fællesskab. Ja. Hvad så med dig? Hvad synes du? Jeg synes, det er altid også. Altså, ja. Man kommer ud og laver noget. Det er sådan meget sådan dejligt. Man får også mad. Dejligt. Det er bare skønt. Og hvad er det nu, du hedder? Kaj Peter. Kaj Peter. Og hvor kommer du fra? Maniitsoq. Maniitsoq. Ja. Og her i Danmark? I Esbjerg. Esbjerg. Ullumikkut maani Aalborgimi naapinnikuuvugut. Kingullermi naapinnerani paasiniarlugu qanoq ingerlanersut. Ukiup affaa taamatut qaammammi ataasiaq naapittassapput. Taavalu kaammattorlugit atuarnissaannut, ingerlariaqqinnissaannut. Taamaattumik nuannisartorujussuupput naapeqqillutik. Taavalu kaammattoqatigiillutik qanoq ingerlariaqqissanerlutik. Nuanneqaaq aamma peqatigalugit qiimmaallannarpoq aammalu qiimallutik. Qaammatit marluk takunikuunngillat taava takoqqillutik. Svilhavn. Ja. Hvad er det? Det er det der hotel. Kalaaleqarsimassaaq ingerlalluartullu ingerlalluanngitsut immaqa illit takusartakkatit. Kalaaleqarpassuaqarpat ingerlalluartunik aamma ilinniartut. Soorunami aamma ila ajortuinnaanngitsoq. Soorunami ilaqarpoq. Aamma tamaani ilaqutartaarnikoq immaqa nuuttariaqartarlutik. Taavalu immaqa periarfissat aamma amerlanerullutik nunatsinni eqqarsaatigalugit. Kisianni ilai aamma nuukkajuttarput. Ajunngitsumik inuunermi oqinnerulaartumik immaqa ujaasillutik. Kisiannili aamma systemimut iserluni oqimaassinnaasut. Suu, taava ikiorneqarnissamut ujartuisut amerlasuut nuuttarput aamma. Suu. Tassa uagut tamaanga nuunnikuuvugut ilinniartussaanera peqqutigalugu. Taavalu massakkut ila marlukkut, marluliaatikka. Atuarfimmi ingerlalluarput. Aamma nippakkiat tamaaniippoq. Ukiut marluk qaangiuppata atuarunnaassapput meeqqat atuarfianni. Imaaliallaannaq angerlaannarsinnaananga. Aamma ajunngilaq. Qanormaa una? Qanormaa? Ikke fordi jeg tager hjem. Hej, hvad hedder du? Hej, jeg hedder Jonas Singor. Hvor er du fra? Jeg er fra Nuuk. Jeg er vokset op i Nuuk, men oprindeligt der er jeg fra Østgrønland, Ittoqqortoormiit. Okay. Hvad laver du i dag her? Jeg er sammen med Uagut Camp. Vi er på check-in-dag i dag. Og hvad er Uagut? Uagut, det er et sted, hvor unge grønlændere mødes og lærer om selvtillid og selvværd og fremtiden. Vi går i forskellige grupper. Der er team 1, team 2 og team 3. Og det er forskellige hold hver. Og for eksempel, der er nogen, der har svært ved at snakke og åbne op. Og så til Uagut Camp, så åbnede hun helt op, kunne snakke, og så er der nogen, der ikke kunne have øjenkontakt. Så kunne hun lige pludselig holde øjenkontakt. Tusind tak. Selvfølgelig. Nyd din dag. Jo, tak. I lige måde. Så inuiaqatigiinnut tamaani sullissigut kalaaliunerusut. Ja, så. Soorunami aamma nuannertarsimassapput soorunalimi. Sullissatit assigiinngiiaartorujussuugamik paasisarineqarpoq. Så. Nuannertarpoq kalaallisut oqaatsigut atorlugit ikiorlugit. Taava amerlanerit pisariaqartittaramikku kalaallisut oqalullutik ikiorneqarnissartik. Taavalu paasilluarneqarnissartik. Immaqa aamma maaniinnaanngilaq, aamma nunatsinni taamaappoq. Tusarneqarnissaq. Misiginartarami annissuleraanni imatut tusartakkakka malillugit oqaloqatigisartakkanninngaanniit iluarineqartartorujussuuvoq. Imatut oqaatsigut atorlugit annissuisinnaalluni. Oqimaatsuusinnaapput immaqaluunniit annikitsunnguusinnaavoq kisianni iluarineqartartorujussuuvoq. Saaraana kinarpiaasoq. Tamanna aperusinnaaguma. Tassa Saara Upernavimmi inunngornikuuvoq, meeraanikuuvoq. Taavalu Tasiusami, Upernavik Tasiusamilu. Taava Qaanaami, Qaanaami inuusuttuunikoq. Taava tassanngaanniit kujavarterama Ilulissani Nuummi Qaqortoq. Tasiilamilu najugaqarfigaakka. Ja. Tassa nuttartuullutit peroriartorsimavutit imaluunniit? Taamatut oqarsinnaavunga. Suu. Kikkut angajoqqaaraagit? Anaanagivara Lia. Taanna Upernavimmioq Tasiusarmioq. Taava ataatagigaluara Paul Alexi. Qallunaaq Kalak. Qallunaaq Kalak. Aa. Ja. Ilinniartitsisuunikuuvoq taanna. Taava anaana Iggavimmi ikiortitut ukiorpassuarni sulivoq. Sunaana taanna ukiorpassuarni inulerinermut immaqa taamanna oqaraanni politiunikuuvutit, ilaalu angullugit suliaqarnikuuvutit massakkullu ingerlateqqillutit. Suminngaanniit-una taanna ikiuerussuseq sumi pinngorsimasoq? Tassa meeraaninniilli taanna ingerlavoq. Ilaqutanniittuaannarnikuugunarpoq taanna. Aamma. Aa. Tassami ilaqutariit uagut ataatsimuullaqqittuuvugut taavalu ikiorsinnaalluta uatsinnut. Ikiortarpugut. Ikiuttarpugut. Taamatut tusaanertik isigigunarparput. Imaluunniit uanga. Suu. Taavalu ingerlateqqillugu illit ullumimut tikillugu tassa taamatut. Suu. Tassa allatut isigisinnaanngilara. Tassa inulerisussatut tamaanga pinngortitaasimagunarpunga. Ja. Suu. Immaqa ilaanni suliassat sakkortugaluartulluunniit nalunngilara politiit suliassat ilai oqaluttuarissallugilluunniit ilai immaqa sakkortusinnaasut. Tamakku misigisarneq. Qanoq ippa illit taanna? Uani pingaartorujussuuvoq, imaluunniit uannut pingaaruteqarnikuuvoq soorlu marloqiusanik inuuneqarsinnaallunga. Ila politiitut suliniaraanni immaqaluunniit sakkortuunik suliaqarniaraanni misigissutsit uunga killilersinnaanissaa pisariaqarpoq. Taamatut killilimmik ukununnga soorlu qanoq taasarpaat. Matusinnaanngikkaanni immaqa sakkortuunik suliaqarsinnaaneq killeqartorujussuusinnaavoq. Taava una matusinnaagaanni oqarluaannaraanni professionalitut sulissagaanni. Taava misigissutsinnut tunngasut matullugit. Taavalu imatut professionalimik sulilluni taanna ingerlattariaqarpoq. Soorunami nalaattakkat assigiinngitsorujussuupput, aamma oqimaannikuupput assorujussuaq ullormut tikillugu suli soorunami ilai eqqarsaatigisarpakka. Kisianni taakkua soorunami qaangernikuupput oqaloqatiginnittarnikkut. Ja. Fredericia-mi Lybjergimut pisinialerta. Aap. Suu, tamakku. Tassunga sanguunnarumaarpunga. Ila. Ja, takuliuk. Takuliuk. Aap. Bye bye. Aqqutaani pisinialaarniarpisi? Suu. Lybjergimut, Fredericia-mut. Fredericia-mut. Kilometerpaalunnguit ingerlareerpugut. Suu. Taava una paasisariaqarpoq. 23 kilometer ingerlareerutta sangussasugut, naa. Suu. 23 kilometer ingerlareerutta. Ungasinngitsumi sangussuugut. Spisested. Sorliussava? Café. Aa, una. Aa, okay. Taakku unami Justinoossut. Café taanna. Uanga. Aamma filmkaliarput. Aamma filmkami. Filmkami. Tammavikkutta. Jeg har heller ikke gjort det. Kiisami. Suu. Ippassaq sullitatit qanoq ippa? Nuanneq. Piuminat. Nuanneqaat. Qanoq misigisimappat, ungagivaatsit imaluunniit? Tassa qilanaartorujussuupput tulliani takoqqinnissatsinnut. Qanoruna. Nuanneraluaannartarami ilanngittarnera. Taava aatsaat aappassaa takoqqipput. Taava oktoberimi takoqqissapput, novemberimi, decemberimi, januaarimi, taava februaarimi naggataassapput. Tassa malunnarpoq aamma pisariaqartitaanik tunisarsimagitit taamaappa? Suu, neriuppunga, kisianni iluarineqartorujussuuvoq. Ja, tassa ikeqqammiuvunga aatsaannguaq, Koldingimi imaattoq utaqqigakku Saara sulisoq taava soqaaqqammerpoq. Massakkut nalunaaqutaq pingasunngoriartorpoq, missaa pingasunngorpoq. Taava tassa ullaarli ingiaqatigisinnarlugu sulisoq soorunami ilagisinnaannginnakku. Illit ullormut sulerivit, Saara? Ima napparsimavimmi oqaluttaavunga. Ja, nakorsiartunut. Suu. Ilaannakkut aamma oqaluttaasarama. Suu. Suliatit ajunngillaat. Tassami. Naamik, pikkunalaarpoq uku kræftertut oqaluttaaffigigakku. Ja. Suu. Kalaaleq. Taava imaannaanngilaartukassi aamma. Aamma imaannaanngilaartukassaasarput oqaluttaaffiit. Suu. Tassa imaappoq inuttut aamma qanoq innerit tamaasa paaseqqissaartariaqartut. Inuutserisinneqassasoq. Taamaassimassaaq. Kisianni ulloq atugassaavoq. Suu, tassa massakkut soraarpunga. Taava aqagu ulloq nutaaq. Aqagu ulloq nutaaq, aqagu Aarhus avannaani ingerlaassaanga. Tassa taamaalilluta takusaqarfiginarpoq. Soorlumiitamigooq nuukkusuttappunga. Nalullugillu pissutsit. Kisianni nuukkusuttassagaluaruma suut eqqaamasassarisinnaavakka. Tassami ima pingaarnerpaajuvoq piareersarluarnissaq. Tassa inissarsiorneq aamma akeqarpoq. Taavalu aamma systemimut nalunaarluni pisartagaqalissagaanni aamma nalunaarluni. Taavalu taava systemi iluaniilissappat. Nammineersinnaanngikkaanni taava systemi iluaniilerluni. Tassa imaappoq imatut paasillugu kommuni ataaniilissaaq. Aningaasanik pisartagaqalissagunik immaqaluunniit arlaannik ikiortissagunik napparsimavaaqarfimminngaanniit. Nalunaarsimassaaq tamaani najugaqarluni. Taavalu systemi ukua nalunngilluarnissaat imatut nalunngilluartariaqanngillat kisianni kommuni piumasaqaatitarput, kommuni ataaniilissagaanni sulilertariaqarpoq, immaqaluunniit ilinniartariaqarpoq, ilinniarnissamulluunniit atualertariaqarpoq. Aningaasanik tigusartagaqassagaanni. Ikiortissagaanni. Taavalu aqqutit ilaat imaannaanngillat. Naatsorsuutigineqartassaaq sumunngarniaraanni arlaanukarniaraanni pusserluni. Piareersarluarluni, piffissaqarluarluni. Ila nunatsinni imaattaratta ikungalaariarlunga suna tamarmi qanippoq. Illoqarfiup iluani. Soorunami illoqarfimmi allaavoq. Kisianni tamaani angalaneq, maanngaanniit soorlu najugaqarfitsinninngaanniit Odensemukassaguma biileqarnangalu taava piffissaq pilersaarusiorluarlugu Odenseliarsinnaavunga. Arsissaat kisilaartukasiuvoq ilaa. Ilaana malunnartaqaaq angalalaarluni. Ingammik siorna. Assorujussuaq kisiat. Massakkut appaaneqqilaaraluarpoq kisianni suli annikillisoq. Yes. Takuliuk. Ila. Tassa Ingi orseqqammerpoq. Taava uanga massakkut Ingi ilaaffiginikuuara. Kisianni massakkut Saara aqqutaani ilaaffigilaassavara. Aana utaqqivaanga. Ingerlaqqilerpugut. Immaqa qassit tiimi una ingerlassuugut? Halvanden time. Halvanden time. Takuliuk. Biilingaatsiarlutit ippassaq. Tassa taamatut ornittarpigisulisarpit? Ukkorpiaanngitsut kisianni suligaangama aap. Juullanimukkalu kulasorujussuuvunga biilerlunga. Suu, oqaloqatiginnikkiartorlunga. Ilikkaannagassaagut biilerujussuarluni ullormut. Suu. Qanoq sivisutigisumik biilertarpit? Assigiinneq ajorpoq. Ilaanni 3 tiimi, ilaanni 2 tiimi, 1 tiimi. Sapaatip akunneri tamaasa. Tassa Ingi oqarpoq. Illit angalasorujussuusarpit ilumoorpa? Suu. Ullut tamaasa oqaannarani biilerpunga. Juullanimi. Taava sulineq taamatut sungiusimasimassavat. Tassami soorunami. Tassami taava angalaannaavilerluni sungiunnartorujussuuvoq. Suu. Immaqa allaassagaluarpoq sungiusimanagu angalaqattaarlugu immaqa qasunartorujussuussagaluarpoq. Kisianni taamatut sulilluni sungiullugu aappaatigut nuanniinnarporluunniit. Massakkut sumiippugut Ingi? Suatungaaniippugut Aalborgimiik Aarhus saneqquteriarlugu. Skanderborg silataani. Aa. Tassa Saara malinnaaffigilaareerlugu imaattoq. Assigiinngitsumik angalasaqattaartoq. Tassa Jylland tamakkerlugu immaqaluunniit Danmarkip ilarujussuani suliartoqattaartarpoq assigiinngitsumik paasivara suliartoqattaartartoq. Kalaallit ikiorniarlugit ikiortariaqartut, kalaaliinnaanngikkaluartut immaqa aamma allat ikiortariaqartut, siunnersorniarlugit nutserissunniarlugit oqaatsit ilaagaanngillugu soorlu takoreeripput. Taassuma assorujussuaq suliai nuannerput aamma ikiuukkusussuseqarnermik Takutitsivoq, sunaaffa aamma kalaallit atassima, sunaaffaanngitsoq. Inuit kalaallit aamma taamani suliaqarluarsinnaanerujussuupput. Nunarsuarmi inuit kikkulluunniit imminnut atorfissaqartut. Taamaalilluta Saara malinnaavigilaareratsigu aallakaatitassiaq tamaanga killittariaqarpoq. Tulliani aallakaatitsinissarput nalunaarumaanngilaq sunaassanersoq. Taamaakkaluartoq uagut maanngaanniit qujavugut tamassi unnuk naalluarniarisiuk, qujanarlu isiginnaarassi. Bye.